Kei te rere atu anō ngā tauira o Te Kura o Ūawa ki Ingarangi ki te whai i te kairangitanga o te mātauranga tātai arorangi. Koinei te hīkoi tuarua a te kura kia ako ai rātou i ngā kōrero hohonu mō te ara o Kōpū me te ara hoki i whāia e Kāpene Kuki i ngā rautau ki muri. He hīkoi ki te whai i te aorangi o Kōpū, mō tēnei tira nō Te Tai Rāwhiti. Kāore i hararei he haerenga hei kohi mātauranga, hei kohi hītori e pā ana ki tētahi o ngā tāngata i haere ki Uawa ki te kōtiro o te whenua. I tēnei rā, ka rere atu te tira nei ki Ingārangi ki te whai i ngā tapuwae o Kāpene Kuki. Haere mātou ki te kite i ngā tangata o Whitby, ā, nā te mea koira te wāhi i whānau ai a Kāpene Kuki. I te tau 1769 ka tae a Kāpene Kuki ki Tahiti Areare ki te mātaki i te ara a Kōpū. Originally, Captain Cook was ordered to follow the transit of Venus around New Zealand to, to see the distance between the Earth and the Sun, which didn't turn out the best because he was too slow. Engari, ehara tēnei i te wā tuatahi kua takahia atu tēnei huarahi e ngā tauira o te kura. I te tau 2004, tokorua ngā tauira i kite i a Kōpū i Ingarangi. I tērā tau, he mārama te kite i a Aorangi rā mai te ao ki te raki, engari hei te tau e heke mai nei ka kitea ki te ao o te tonga mō te ono hāora i a Kōpū e whakawhiti ana i te taha rāwhiti o te rā. The transit of Venus is a astronomical event that happens in pairs every 8 years when Venus passes between the Earth and the Sun. Ko te mea tino whakahirahira o tērā, ka heipū mai ia 125 tau. Ka whakawhiwhia ki ēnei tauira te hōnore hei kanohi mō te kura whai muri i ā rātou mahi rangahau nui. Tuku whakaheke. Ko te tūmanako o ngā tauira ka rōreka te reo pōwhiri ki ngā kaipūtaiao nō Ingārangi. Ko Te Āwhiro, ka noho a Uawa hei kāinga ki te mātaki i te ara ā-kōpū a te tuaono o Pipiri hei te tau e heke mai nei. Roihana Nuri, Te Karere.